Siyezwa lenhlungu madoda. Guys ke siyayazi ba namhlanje besichilo nje. Sathi zi-questions le into ofuna ukwazi ngayo. Apha emqulweni okanye loo nto uqinga uba ndingayazi noba nomdla woyazi. Zawuphendula imibuzo ke guys. Into engadili ngayo kukusa umuntu osileyo ndimphendule. Into ofuna uyazi okanye ofuna uyiqondela ineighbor yakho okanye umuntu okufutshane nawe. Noba ngumuntu osenhlizweni yakho okufutshane. Bethembisileyo kuba namhlanje sawube siphendula ezo questions. Anything ofuna uyiqonda ungayibuza business wise apho ndizawukwazi ukuphendula ndizakuphendula endingayaziyo ndizawuthi andiyazi. Ebholeni Kaizer Chiefs emculweni yonke nje into ngoba guys ndiyayazi apha sine tendency yocinga uba sawuthi ze sithethe ngebhola yodwa. Guys niyaguga siyaguga sibabadala kuyafuneka sicebisana nangento zophila. Uphila okwapha ebomini ukuphila apha ebomini. Any questions ocinga uba ungakwazi uze nawo ngaphambili ungeza nayo siyimamele sibone uba siyakwazi ukuphendula. Ya elo xesha ke eli sithetha ngalo ngoku nintsi ke into guys. Msawenkosi uyabuza nje kufundelwa apho uba ngu-DJ. Hayi ku-DJ abuyelwa esikolweni bra. Ungasondela koo-local DJs zakho. Umuntu oneento zakhe during the week akufundisa u-DJ. U-DJ angeke uthathe ne-3 days ufunda u-DJ bra. Okanye uye phaa koo-Cash Crusaders uzithengele nje ezanto zo-DJ ucele u-DJ during the week. Kebuye emsebenzini uyaphangela bakufundisa u-DJ. U-DJ angeke ukuyele ndawo. Bakhona ke abantu abanazo ke zo ntonto nezo classes zoku-DJ. Kodwa u-DJ mawuba umuntu okufutshane onento zo-DJ. U-DJ akuyelwa esikolweni mfethu. Indaba kaRolani guys, South Africans make sizameni guys ukuzilungisa. Celebrating i-downfall yomuntu guys. Celebrating i-downfall yomuntu onefamily guys. Remember uRolani no coach Sundowns eSouth Africa sinebeefu zethu. Kodwa asikwazi this is i-South African. Sivuyele i-downfall kaRolani kumazwe akude. Because xa kuhlekiswa ngoRolani eAfrika phaa phezulu kuhlekiswa ngeSouth Africa. Noba ubizwa ngantoni uRolani phaa ubizwa ngemanke ubizwa ngentontoni ubizwa ngentontoni yazi uba kuthethwa neSouth Africa enlarge. Masingavuyeli ukubona i-downfall yomuntu wethu kwezinye izizwe ezingaphandle kweSouth Africa. Singagxekana apha ngaphakathi eSouth Africa but uvuyela i-downfall kaRolani okanye ugezelwa kukaRolani zezadoti zaphaa zaseAfrika phezulu. Masingayicelebrate loo nto bra. uRolani indoda inefamily yayo. Funeka ibeke into etafuleni for ifamily yayo. Xa sizawucelebratela uba ugityisela uRolani okanye zingamhambeli kazi what are we going to achieve? Iyafana naleyo basimincela iPirates kayodlala eAfrika uba mayityiwe. Kodwa iyomela iSouth Africa phaa. Iwini yayo inika isidima eSouth Africa neMamelodi Sundowns. Masizijongeni bra uba umsapoti wethu uqalaphi uphelephi. Asizijonge. Indaba kaRolani mfethu noba uphendulekile. Mna mowaredi ngoRolani ndi-individual ndinguman B. Because uRolani kwela lizwe urepresenta ntoni iSouth Africa. Thank you.
kaloku ndim uMenbia. Lobo uhambo luthetha ngabo yazi mfethu uba ngaba wawuke wasokola wayazi indlala you respect abantu. Uba uyayazi uba ukuphuma ngapha emva entsukulweni nantoni abantu uzawukwazi ubahlonipha mfethu kakhulu. Ngaphandle koba uyazi le nto intsokolo abantu soze ubazi. Ndingatsho yiloo nto ke ukuzigwagwisa ngento iphiwe nguThixo. uThixo uyakwazi ukuqalelisa back entsokolweni uba ngaba ubazi abantu. Yiloo nto funeka ungaziphakamisanga ebantwini. Danko mfethu. Danke Sifiso mhlekazi wami. Danke Sifihlo. Guys, fast ke le nto kaloku niyandazi uba ndithatha kade. Le nto iyabaleka le niphinde nibuze ikhweshini yenu. Raymond, Kaizer Chiefs ufuna uva ntoni nge-Kaizer Chiefs? Kaizer Chiefs is doing very well. Kaizer Chiefs idilizile umntu omkhulu osokolisayo eSouth Africa. Hey Mike, my brother, I'm happy my brother. Thank you Mike, I'm happy my brother. Ndiyonwabe kakhulu iwini yethu ye-Sundowns. Thank you my brother. Sesiyithathile noba singatyiwa kufona sesiyithathile thina iNedbank ngotya iSundowns yodwa. Dango Viwe. Dango Oli. Mbuso nali eza lentlungu kwedini. No, since Kaizer Chiefs players ixelela uba sawuza nemvubu. Ziyayazi bemvubu indoda mayiphakamise. Kumakade siyakubona Makade. Hello siswa sintontoni. Uolwethu Makade wayesithi kuGubevu itrophy yethu le nje makuthiwa sina trophy. Yini madoda umntanam phoswa yifinal ngokuThixo. Esi slogan sithi yeza lentlungu abalandeli beChiefs xa bencamile iba iKaizer Chiefs befuna ushiya lathi makwedini nali yeza lentlungu. Masihlaleni kule nto yethu uyode kulunge. Isuka apho iyeza lentlungu. Mntanam singafika kwifinal iPirates ibhulukhwe ezawugcwala umoya. And into endiyivulayo noba bangasitya siyaya eAfrika qha. Mfethu saqhuba italent search abantu obethe numbers even ngoku sinevisitor yomntana osuke eCape Town lwasemthatha beke wafotwa ecule erenkini. Ulapha endlini ngoku une-2 days elapha. She's recording noba une-2 songs ayenze izolo. Uza kwenza ingoma namhlanje ndizamfaka ku-live xa segqibe ingoma yesibini. Mhlekazi laa mvubu isebenzile ezaa ntwana ziyezakwazi ukora xa kuthethwa ngemvubu. Aliyeza lentlungu makwedini majikitsha. Mfethu iminyaka yasapota iChiefs andiyazi mani. Ndandiqale iChiefs ingakwazi nothetha lo zathi iKaizer Chiefs. Kwakukudala ngoko mfethu hayi anokwazi tu. Ndibaxelela mabayekele sephu yasehotela i-holy water isebenze ebholeni mani. Nathi guys asindawo kwiKaizer Chiefs sawufela empini guys.
sawufela impini ke asingomakhosi wetrophy singamakhosi othanda Kaizer Chiefs thina. What I like about Kaizer Chiefs supporters, nonwabisi kuhle bhuti kunjani kuwe? No mhlekazi ndive kakuhle ndithi noba isityile noba siyityile eAfrika khona uzasitopa siya eAfrika qha. Ndive kakuhle ndoda, vula indlebe. I-Sundowns emayo iCapitec nguNedbank yethu kuqala sibambana neCapitec Bank.